Nih, darah Bang Rito kasih. Malah Mbak Soma. Mbak jam sampai kan. Nih, aku sudah membeli. Pasti masih iya. Lah, kalau selama suama, ermia lama, lama itu. Ya, tera ini masat. Itu lah mas Fortnite dances in real life loss. Pam pam pam. Lalu kau bilang Oscar. Eh Oscar. Wow, kau jadi amazing. Lit content. Mulan rula. Wow, this is the podcast. Kakak di YouTube. Moskan sweta. Nagut ka pata. Ukol. Kaya. Nama maja kuskera. Iko kor kemana yang tuju lo pelas mau kuar kau kuma. Nota. Nah. Anus. Ini tuh normal. Okay, nyt nämä auttais mitään vaan. Vatsa. Skipi. Oh! Mä panin pausille kokemaan. Lähme autossa. Lähme auto. Meillä auto on tuolla. Sen liitt. Mä praegu editin ja mä vaatsin, et mä vaatsin natukene klippi ja siis tuli välja, et mõned klippid on nagu niuksed nagu, et on nagu riba vaata, nagu see, kus see vaata film on vaata ja siis on nagu mingi mustad need seal juures. Mulle väga meeld see ja ma ei tea, miks see on juba vabandust. Näeme vlogis. Tšau. Well, I'm a chicken nest. Ah, oh, boy, nice. I like it. Monique! Ja see on meie laiv. Meres kuulab siin kei laule. Ai, see sul on rõõõ. Miks siin lõõõ? Noh, mingi välja oksetatud. Oi, diarrhea. Näeme laivas. Me oleme praami peal. See on praam, Merilis, see on praam. Me oleme praami peal. Ujutage ette, me oleme praami peal. Kus on Polli? Polli on siin. Tšau, Polli. Võite, oh, shi. Horse ass. Horse. Ma ei karda vlogida. Ma olen tubli pois. Vai, me olime viimased, kes laeva jõudsis. Väga lit. Nii. Tagasi sööma. Fast fuck boy. Olen WC. See oli minu. Meil on väga igav, me ei tea mida teha. Jõuame natukese aja pärast maale. Ma tahan vlogida. Ja mul oli mini arevasi. Siin Meris tegi mingi miksi, ma ei tea. On küll, jää. Päev kaks. Loomaelle jääb ära. Nagu viime nagu räigel pudeleid ära. Nii et näeme pudeli jaaskonnas või mingi asi. Ja ma näitan, kui palju pudeleid meil on. See terve kodi teis on pudeleid teis. Siin on need ebakasvanud puud. Me oleme Soomes. Ma just ütlesin seda juba. Täna me nii väga lähme siia pudeli ja ma viime kõik pudeli ära. See saab nii liitulema. Oh, täb. Oh my god.
seal on minu vend Jake Paul, me lähme temaga kelkima. Kaupa. Mitte see putka, vaid seal on mingi kaupa. Silmaga on palju lihtsam näha. Me lähme sinna viime pudelidele. Siin on paukmunandeid. Pussijaam. Pink. Puud. Wow. Mul on nii hea vlogger. See on mingi sita hunnik. Siin on mingi ehitus, parandus, parandus. Sita varandus. Fast fuck boy. Can you believe how fast this fuck boy? See oli mina. Nikolai! See on little. Rohkem näin little dick. Little penis boy. Oh, kuulge, mul tuleb varsti music video. Silver. See on boili. Ja me oleme poes. Okei, me saime... Tõime poest ära. Ma saime ahlapaki. Ma lähen liumäele. Oh, shit! Vaata seda liumäge, sa saab peenuse ajale. Kuidas see füüsti pudel näeb nii peidab välja? Okei, me jõudsime koju. Ma olen väsinud. Ma ei filminud laeva ega autosõitu, sest seal ei olnud midagi filmida. Lihtsalt sõit oli igav. Ja siis loodan teile vlog meeldis. Ma ei tea, mis järgmine video on Q&A vist. Ma ei tea. Aga jah, okei. Okay. Okei, tšau. Silver, võida mulle šaan. Mul ei ole raha.